Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset, te seryeta yu ita alawas a napaulwan. Ti kabit, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Imbag, tanasabat ka dito'y dalan. Masigurado ka nagsweldo ka. Mangted ka man iti kwartam, anak ka. Isardeng yuman nga mintibisyo yu asugal nanang. Naglaing kayo amakitong its, kananya pa'y dita asugal. Day talaang matipagliwliwa ka. Iparit yukit din. Apay, milyon ay ati itay-tayak. Uray basit, numaurnong, ado day jay nanang. Ay mangted ka kiding. Itid mo man amin kan ni bakit mong. Saan ko nga itid amin, nanang? Anyang iti kwartak no itid ko amin kinibakit ko. Iso nga ikanak, sakbay nga yintrigam kan ni bakit mo, ti kwartam. Ay, halaman langan. Ngam kastay ko na ako na. Saan nga iti sugalan ti papanan nyo? Isardeng yung ti agsugal. Kasano ang makasubutak ngay no isardeng ko? Naladaw ka mo't ita. Ada ka din na panam sakbay ang nagawid ka? Ape adamagam no ape analadawag. Agat atap ka kadi? Ay, saan mo't lakay? Dinamag ko laang mo't. Ta saan ka mo't asigod akasta? Di ka kumamot agbalin ama nagatap launay. Diya kaya ti kasta. O sige, lipato mong ti dinamag ko. Sa anak mo't nga agat atap. Ina ko naggaot amangan tayon. Nasaysaya at pay. Saan kat atila damdamagam? Saan ko nga ulitan ti agdamag? Ayan ni Lenny. Ada ija kwarto na. Ada ngamin homework na. Oh, apay analiday ka, friend. Saan ka matasigod akasta? Kuang amin, friend. Ada nagbaliwan ti asawak. Idi damagak no apay analadaw asimang pet. Maditi sungbat na kanya. Saan nga taan na banno? Iso ang maditi pa nagsungsungbat na ako nam? Anya ko mati nakabanugan na. Madlaw ko ngamin. Asaan akas idin ti iiliwan na kanya. Agpaliiw ka. Amakan no adamot makagapo, friend. Di na pa'y iyawat amin asweldonan. Anya? Ni James kat ititid namat amin asweldo na. Baybay aklatan Tako na namot a pocket money na kano ti dadduma. No ni James ti kasta di na itad amin asweldo na. Aga tapaklakit din. Mami, apay apasaray awan ni Daddy. Ama no da inaramid na. Iso asaan manan asimangpet, anak. Madlaw ko ano agawid. Kasla saan amailiw ka data? Saan man? Nabannog la siguro. Iso akas jay. Apay nga idi, Mami. Uray na bannog. Kat naragsaklatan no sumangpat. Nadlaw mo matgayam dayta, anak. Wen Mami. Adda pa'y jay, adda kami ijerwar. Adda imawag. Kat inawagan na iti darling. Ha? Pudno ka di dayta, anak? Wen, Mami. Kunak nga rod no sikat imawag. Ngam jakmat nangag nga inawagan na ka iti darling. Bakat kunanamatkan ka, Mami? Kunak no mabayaganak nga aguray kan ka, darling. Inuray ko pa'y mat ati dismissal mi. Sakbay arimuharak. Amo ka din ibakat mo nga da relasyon ka? Apay ko mga ibagak. Inton nagreklamo, delikado tan. Siyak nga minti mo na akaayan-ayat mo. Apay nga isuting kalaysam. Si kamot ngamin. Sinaktam tiriknak. Kunam nga break ta idin. Iso ngayon kasar ko ni Jenny. Ay, idi nga minapanak ijay abroad. Kunak no malipatan ka. Saan mo't gayam? Ngamin, di nakmatin ka sa salbag anigro. Ay ayatan kalata, itilikodan ti amin. Uray siyak, ay ayatan ka mat. Iso nga inawagan ka, apa man na simang pweta. Mami, kasangay mo. Ngam apay asaan ang nagawid ni Daddy. Jakman amo. Di pa imawag mat. Inawagam ka din ni Daddy, Mami? Saan, anak? Pinaliiw ko, numalagip na ti kasangay ko.
Ngam talaga nalipatan na ni Daddy. Awagak man nga rod. Adakan ka day ta, anak. Uray saan na nagawid? No kinablaawan nakakumamat. Saan akon anapatagkan ko, ana? Nabayagan anadlaw ko day ta. Dinamag mo kumaan no apay, mami. Agpungtot ngamin adagos no agdamagak, anak. Hello, Daddy. Ayan mo ka dita? Andak dito'y trabaho ka, anak. Anda ka di bagam? Ha? Iti kastoy nga oras? Ada ka iti trabaho? Dito'y ayan ti destinok ti kahit ko asawan. Nakawag ka man. Ay, Daddy. Awan ka diti malagip mo ita nga aldaw? Anya ka dito nga aldaw? Lagipam no anya nga aldaw ita. Imbaga ka din ni mamim, nga awagan na? Saan, Dad? Sige. Bye, Daddy. Inawagan na kakaditi asawang, apay kasta kilangam. Inidap ta anak ko ti cellphone na. Madama pa'y ngagsasarita kami. Itaman pa'y nga umawag ti anak mo. Sige, tagawid akpay. Apay nga agawid ka katrabiin. Saan ka nga agawid? Ang mga nuwag sakit tinakam ti anak ko. Masapak to nga umainton bigat. Anya, kabuteng mo ti anak mo? Saan ko akabutang? Diyak kayat agumura kanyak. O sige, tama panak pa'y. Sinalbag na gigay nga agina. Isuda ti kainagaw ko kinisang. Anya nga tati aramidak. Tapnuguraan ni Samday Jay a Jenny. Masapul amang panunutak iti adtang. Tapno mabukudak ni Sam. Anya nga ta tinagkurangak ka ni Daddy. Apay adakkel tinagpaliwan na. Uray itala kumakasangay ko analagip na. Mami, sino nga tati umay ita katrabiin? Siya kun timang lukat, anak. Mabitlaan. Happy birthday, bakit? Oh, awatam da ito'y sabong kin cake. Ada ka! Kunak nga nalipatan ako na. Mailiwak unay kan kalakay. Arakupan ka man. Awan samad ni Sam dito'y kampo. Sumangpat inton madamdama, Commander. Sa balin tinasumok di gayam mo. Kanayon apumanaw dito'y kampo. At ang amin apartment na iti asidag, sir. Paggastusan na pailayang ti apartment. At alang aruden pagturugan dito'y kampo. Ay, huwag nga ron, sir. Madamdama lang, danday jay. Standby tayo lang. Urayan tayo ti order. Ang mga may-deploy tayo iti sabali nga isla. Maisabak tayo kadimanan, sir. No kumaro ti parikot, may papan kadag iti rebelde. Kapilitan amapan tayo ijay. Nagsapa pa'y laang agrubrubuat kan lakay. Pimanawak nga minidya kampo. Ang mga sa pulendak. Kasta ka di? Mabitla nga rod, taitimplaan ka iti kape. Ada na pudot adanom. Anya ka di nga oras nga agriing ni Lenny. Riingat laangan. Naladaw nga min anaturo, gapoy ti assignment na. Saan ka unay nga agdardaras? Diyak kahit ti maladaw. Ha? O sige, ingka pa nga rod agpakada ka ni Lenny. Sigurado asapulan na ka nung makariing. Lenny anak, inako niti trabahok. Daddy, imay ka dito silad ko? Umayaklag pakadakin ka anak. Inako niti trabahok. Naladaw ka si mangput idirabi Ita, nagsapa ka apumanaw. Apay ngay, Daddy. Saan ka di pinatgakon tikid daw mo nga umayak? No saan ko akinid daw? Saan ka nagawid? Agawid ak tumanen. Agpakadak pa iti boss mi. Asi, inako na naka. Bye. Basta ikarim ha. Agawid ka manen, Daddy. Wan anak, promise. Agawid ak tumanen. Sige, babayan.
Imbagta na sapa ka asimang pat. Ay nadyak nakaturturo. Tagmay may saak dito apartment. Iso nga rod na nasapa kasi mang pet. Tado magasak pa dito eh. Sakbay ang mapanak ka kampo. Api ngamin anapan ka pala ang ijay ayan ni Jenny. Uray napanak, tas si kamot ti ay ayatek. Napanak lang, tapno sana gumura ti anak ko. Apay no alaang-laangan ti anak mo dito sidong ta, darling. Isina mo ni Jenny. Panagkunam ka di, kat kayat ni Jenny ama isina kan kwa na ti anak mi. No apay ngamin nga inkasar mo day jay a babae. Amumon ti makagapo, saan ka di? No saan ka apimanaw? Adayo kuma, ngayong kalaysak ni Jenny. Aday bagak, ngam di mo ibagbaga nga indanon ko kan kagayam. Anya ka direta? Sakbay nga ibagak, adaman pa'y damagak. Kurang ka di pa'y ititad nila kay mo kan kasweldo na? Talaga akurang, friend. Ada ka no apartment na itiruwar ti kampo. Kasta ti ko na nila kay ko. Ha? Apay nga ag-apartment. Adamot pagturugan da iti kampuda. Day tamat nga rin tidak kala pagsidsid na awak. Nabayag ka din da yung apartment na, friend? Ay, tsaka mo, saan nga ta nagsinublian da ka ni Joanna? Sigo da kayan ayat na? Ha? Apay, simangpot ka din da yung manipod iji abroad? Wansaman! Sinapol na kaitay ni Commander, bro. Ingkag pakitakan ko na. Anya timbagam anapanak? Basta imbagak, asumangpot kamot laeng. Sige bro, agpakita ak. Tapno di na ibaga, anag-awulak. Sapay amangan no adda order, amapantayo ka no iti sabali nga isla. Ijay ka di kanayon apapapanandag iti rebelde, bro? Ewan nga rod, bro. Delikado nga rod, no sumabak tayo manen. Sapay ti platon tayo ka no, ti medyo agbayag ijay. Ijay ka di ti sumaruno a destino tayo. Day tamat ti ko na ni Commander, bro. May kan tayo iti duang aldaw, amapan kadag iti babalay tayo. Iti may katlong aldaw, agrubwat tayon. Mapantayon iti sabali nga isla. Nakasaganan tumatan ti military truck apagluganan tayo. Awan ti maladaw. Yes, sir! Sige. Sige na tayo nga ron. Agawid ka di ijay lugar tayo, bro? Un, bro. Siga, di ka agpakada kadag iti aginam. Ay, yawag kong tulangin, bro. Kagap-gapok mat ijay, di rabi. Ah, kasta gayam. Ijay gayam tinaggapuam. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na dinggen, tituloy te seryetay o itaalawas ang napauluan. Ti kabit, dito'y drama tayo, ti masakbayan mo. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nadlaw ni Jenny alumalmlami iskan kuana ni Sam. Tadagayam sa bali nga ikabkabalay na. Ti sigud, akayan ayat na ani Joan. Iti kaaldawan ti kasangay ni Jenny. Saan ko mga agawid ni Sam, no saan nga inawagan ni Lenny. Iti may sangal daw, imbaga ti commander dagiti soldado, ama i-deploy da Sam, iti sabali nga isla, gapo kadagiti rebelde. Papagayam, denggan ti tuloy te seryetay o itaalawas ang napauluan. Ti kabit, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Ewan, bro. Apay, di kagpakada kadagiti aginam? Yawag kong tulangin, bro. Kagap-gapok mat ijay, di rabi. Kasta. Ijay gayam tinaggapuam. Wen, bro. Isu asaan na masapol ang mapanak pa ijay.
Apay nga ron nga agrub-rubwat ka arumwar. Papanam ngay. Adala papanak, bro. Ingkan iti papanan. Tamapanak matan iti papanak. Sige nga rod bro. Sang butak ti umon abos. Tapno makadano nakadagos ije lugar tayo. Mailiw kan samot unay na, bro. Gagangay na bro. Nabayag adyak nagawawid. Agrubot ka. Tayintag pa siya. Sakbay ang ma-deploy kami iti sabali nga isla. Anya? Mabayag kayo ka di ijay, darling. Amang ano ijay kami na may destino. Agmay saak dito yung apartment. Pagsaritaan ta day ijay restaurant apapananta. Intag pa siya. Tadwala nga aldaw tinaited a time out mi. Kasta ka di. O sige nga, Rod. Intapay agpasyar kan mangan ijerwar. Diyak ko nagluto ag-take out talaangan iti kanan tanto dito apartment. Sika no kastati kahit mo. Adakan lakay? Un bagat. Ngam lading itak. Duwala ang aldaw ti time out mi. Mapan kami kano iti sabali nga isla. Ije ti pakaidistinwan ti platon mi. Kaya't mo asawan. Umadayo ti destinasyon mo lakay? Un nga ron bagat. Sapay ado kano ti simbang bay ije a rebelde. Ano kasta? In kayo makigubat? Pag madyan matikas ta trabahom lakay? Anya may nga rod bagat. Isu nga rod ti trabaho ka. Timang salwad iti pagilian tayo kontra kadag iti kabusor. Agan-anad kanto akanayon ijay Ay na, di ka kadiagdanag bagat. Kanayon nak nga agan-anad para kan kadag iti anak ta. Di mo liwliwayan ti agkid daw iti panarabay ti Diyos. Mami, nakitak matikadwan ni Daddy a soldado. Ni uncle mo a James, anak? When, Mami? Nagkuyog na nga taka ni Dadim anagawid. Apay nagsubli adagos ni Dadim. Saan, Mami? Nakita ka kasangsangpet na. Taad daawit na abakpak. Kasta ka di? Ang mga no nagsinublat da nagawid. Kasta nga ta, Mami? Nalabit, anak. Adda ka din nila kay mo? Iso anak itsanda ka matgaya man? Ha? Nagawid laang nila kay ko iti kasangay ko. Ngam nagsublimat laang iti kabigatan na. Nagsapa nga rod ang nagsubli. Kaya't mo asawan. Saan nga may nagpakada-kada kayo ka ni Lenny? Nagpakada? Apay ko nga nagpakada, friend. Kunangamin nila kay kong pinalubusan ida ti commander da nga agawid. Takalpasan ti dua nga aldaw, mapanda ija Mindanao. May deploy da kano ijay. Delikado nga rod na may deploy da ijay. Apay nga matimbagan ni Sam idinagawid. Kay bagbaga kano ni commander itay bigat gayam. Kasta? Apay asaan ang nagawid ni Sam? Nabanuga ka nagpasyar, darling. Agidaak pa'y Sana bali, tadamot in take out tama kan? Darling, masapol nga agawid ka pa ijay lugar tayo. Numabayagan kami ijay Mindanao. Awan ka duwam dito Basta kanayon ka nga umawag ha, darling. Kan ipawitan nak iti kwarta. Taawan pagsapulak dito'y. Awan matan trabaho. Ariglado, darling. Aginanakan. Tawagak pa iti anak ko. Agpakadak. Ibagak amapan kami iti Mindanao. O sige, darling. Maturugak pa ya. Tanabanugak iti panagpasyerta. Umay kaadagos ha. Apaman amaawagam ni Lenny. Agida ka iti arpad ko. Hello, Lakay. Kaano ka dito ipapan mo ijay Mindanao? Nagawid ka kumapay mo't dito'y sakbay amapan ka ijay. Kagap-gapok dita saan ka di? Kasano ti pan nakamom? Amapan kami ijay Mindanao. Imbaga ni Imelda. Mabayag kayo ka di ijay? Di tamat imbaga ni Commander. Amang ano ijay ti sumaro na destino mi. Ay, kasta ka di? Agan-anad ka nga roda ka na yun, Lakay. Wen, oresan mong ibaga. Talagang agan nadak. Ayan mo nga rod ita. Katito'y kampo Sa dino pa'y kuma?
kunak no da ka iti apartment mo. Sino tinang ibagakan ka nga da apartment ko? Ha? Kasla na damag ko ngamin nga ada ka no apartment mo. Ang sana bale. Basta agan nagkalakay Sige, bye. Oo, apay anak karupangat ka. Adda ka di parikot. Kasano anaamuan ni Jenny nga da apartment ko? Maan-ano ko man umaamuan na nga da apartment mo. Kabutan mo ka din ni Jenny. Saan ko akabuteng? Ngam no agdarom, madaksanta. Ang mga no umanay pa'y apakaikatak iti trabaho. Inton makaawidak ijay lugar tayo. Si putak tigaraw na, no napudno matlakan ka. Basta saan amadang ranti anak ko Apay ko maadang rak ni Lenny. Kita agman, no talaga anasing patiin kalay Sam. Makamu ka. Mapan kamin inton bigat. Inton bigat kadimat ti panagawid mo ijay lugar tayo. Anya pa'y ngay, jakmat kaya tagmay-may sa ditoy. Naawat kong timpawit ni James. Naawat mo kadimat timpawit ni Sam nga asawam? Saan pa, friend? Saan pa yan nagpawpawit? Inawagak idi, ngam ko na nga awan ka no ti signal, iji papananda. Saan ka no ang makatext no makaawag? Saan mat akanayon nga dada iti bantay? Pasaray sumalog da kanumat iti main camp da? Diyak man mo, friend. No saan ko nga awagan? Saanan nga umawag? Umawag mat nila kay kuno makasalog da manipod bantay. Saan ko nakulkulitan? Tagungat mat ngamin. Diyak kaya't nga agpungtot. Kasano ti biyag yung nga agiina? No saan ka nga agsusweldo? Day tangarod kat. Makapaawan ganas. Agpaspasen siya aklaang, friend. Adda ak iti asidag ti pagadalan apang isursurwan ni Jenny. Si putak man. Didak man yaw, tanakamas kan nakasanglasa. Ni Jenny ti makita. Adda imasidag a maestro. Na, agkat katawad ang agsarsaritan. Picturak man ida babaan iti cellphone ko. Irwar ko ti cellphone ko. Adeta, naalaak ida iti ladawan. Isend ko kinisang. Sigurado lakit di. Apagbabaw yan natin panangikalay sana kinig Jenny. Bro, apa nakarupangat ka amangkit kita dita cellphone mo? Kita man to'y ladawan nga insend da kanyak. Kita akman? Ay na. Rinabak siguro ti lalaki. Isung agkat katawa da. Ti balangkatis a babae. Adda sa bali akarin rin nabak na. Awan mo ti madingar aramiden na, bro. Agkat katawa dala. Awan ti madingar aramiden da. Taadada iti pagadalan. Ngem no ngay awan makakitkita kadakwada. Siguradong adda milagro ang mapasamak. Saan mat siguro, bro? Amok ni Jenny, manipod pa'y idi. Nasing pati asawam. Idi dayta. Ngem di mo amuitan, ta di mo matbambantayan. Nagpawit ka din ti anak ko. Para mananakman mo't iti sweldo ti anak ko. Umunag kayo pa'y at agkape kayo, nanang. Nabayag asan nga nagpawpawit ni Sam. Anya, apay kumasaan nga agpawit. Mangtad kakit din, tawan pulos kwartak. Agpayso ti ibagbagak, nanang. Saan nga agpawpawit ni Sam? Ay di nakimutan, ta sweldo ti anak ko dayta. Ikan kayong tulangan into nagsweldo ak, nanang. Talaga ngamin ang nakalipatan ni Sam. Umunag kayo at agkape kayo, pay. Ay saan akapitim mayak? Ala, ibingayan nak iti sweldo ni Sam. Ladingitak, nanang. Ngamkas na kunakon. Talaga asaan nga agpawpawit ni Sam. Inak man laangan, no awan mo't lamaitan mo kanya ka kwarta. Oh, nanay.
Na, da kayo mat ti masabat ko. Anya ti parikot nyo, dumayamudong kayo mat. Sigamat dita. Saan ka di nga da ka iti abroad? Simang puta ko, nana. Ay, mabit lang. Ikan kayo man iti kwartayo. Agpaiso? Ikan da kiti kwarta? Wala na. Kwarta lang ang data. Ay, mabit lang ha. Mangirwarak iti bag ko. Oh, aday na na. Igatang yung iti lipstick yo. Pag pamanicure yo, tapno agnanayon ti pintas yo. Ay, imbag pa ikan ka, tamaikan na. Ngam jay balang kantis a Jenny. Imot day jay ang babae. Di kayo madanagan. Basta da kwarta, ikan kayo. Yesus! Sigala ko man tinagbali na manugang ko. Saan aday jay a babae? Agsagana kayo. At da kano nakita dagiti kakadwa. Anak adidillaw titigtignay na iti may kadwa abantay. Maisabak tayo man nga ruden, sir. Uray ko ma. No dinadadagsan met dagiti awit tayo ang armas. Ni Apo Diyos kumatimang tarabay kada tayo, bro. Ne, mabuting kansamat, bro. Uwan, bro. Ngam iti amin aganwat tayo. Kidawan tayo latta, ti panarabay ti Apo. Pudno dayta. Masapul mo't nga ikamang tayo iti Apo ti amin. Tagas pangarigan no awan gasat tayo. Sumaklang ti kararwa tayo kenkwana. Ala, isagana yon dagiti armasyo. Sigurado. Agtudo manan iti bala no makadanon tayo jay. Amin tayo kuma soldado, ket adda bulletproof vest tayo. Kumaa. Nagmayaten ngay no amin tayo ket adda kastana. Nataltalged tayo kuma. Nakitak ni John itiruar ti campus ti pagadalan. Ha? Adda dito'y Pilipinas ni Joan? Madlaw ko kat adadanag mo. Apay ka di, kat nagkalay sa kayo mat kinisam. Kukwa mo ni Sam. Awanan maaramidan ni Joan. Adamin may sa Arabi nga agtagtagainap ni Sam. Awawagan na tinagan ni Joan. Katriniing ko. Anya? Dinamag mo kumaano apay nga awawagan na ni Joan? Dinamag ko nga rod. Ngam nagungat adagos. Narugit ka no ti utak ko. Saan ba tasigo da kasta nila kay mo? Saan ka di? Jack man mo. Managpupudot mo tan ni Sam. Saan ko ang susgaan nila kay mo Ngam itiimbagam amapaspasamak. Agah tapakon. Hello. Nakaawag ka mat, anak ko. Magit tayo ka din ni Jenny, nanang. Oray jak makit, kita day jay abalang kantes. Imbag pa'y ni Joan tanasingpat. Talaga balang kantis na dya babae. Nanang, da kayo ti pangipawita kiti kwarta. Ikan yun ni Lenny. Ngam tiyo ikan ni Jenny. Oo, anak ko. Ariglado! Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy te seryeta yu itaalawas ang napaulwan. Ti kabit, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurata para iti radyo, ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, ganda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, idi may deployan dagiti soldados ijay Mindanao. Kapilitan mo't anagawid ni Joan, iti lugar da. Pinadagas ni Joan ni Jenny. Babaan iti panangalan na itiladawan da Jenny. Kanti kasasao na apada na aman norsuro. In forward ni Joan nga ron tiladawan kin ni Sam. Kat namati mat ni Sam. Nga adda lalaki ni Jenny. Iti sabali abangir. Nagsakit mat tinakam ni Jenny iti asawa na.
Gaputa sa balin, tipan na kailangan na kenkwana. Idi inawagan ni Sam ti inana. Pinadakas manan ti inana ni Jenny. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta o itaalawas ana paulwan. Ti kabit, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Oray jak makit-kita day jay abalangkantis. Imbag pa'y ni Joan ta na singpa. Talaga palang kantis na dya babae, nanang. Awan gayam, pauitang kayo iti kwarta. Ikan yun ni Lenny, ngem diwik ikan ni Jenny. Agpaiso? Ipawitan na kiti kwarta? Wala nang, ngamtay ko na ako na. Saan yung ikan ni Jenny? Ay, ariglado anak ko. Oray siya kung ti agawat iti ipawit mo. Bayam day jay na balangkantis. Imot day jay. Sige nanang, manipot ita. Urayan nyo iti binulan ti ipawit ko. Ay, wan! Ay, day taman ti soldado nga anak ko. Awan ti kaskan ka. Ha, the best ka. Lola, da kayo matgayam ti masabat ko. Nainbaga bigat yo. Ikan nakakaditi inam iti kwartam. Well, Lola, ni Daddy ati saan amang mangtad? Ha, kwa. Ikan na kanto siguro, no madanon. Sige, tada papanak. Agur uray dagiti kakadwak ijay. Sige, Lola. Inak pa'y mat ije pagadalan mi. Bye, Lola. Sige. Ikan mo ti inana. Apay ko mga ikakpay. Pagsugal ko kit din Ikak to, no mga bakak iti ado. Delikado sama tinakitak, friend. Anya ka di tinakitam. Idi nagkaangkas kayo iti motor ni Sir Darwin. Nakita nga in video na kayo ni Joan iti asidagtigate. Ha? Wala. Sapay kalaat nga dalimabas nga ubing. Kat kalaat ang nagpreno ni Sir Darwin. Naarakop ko tilikudan na. Nakita nga isursurot na ti cellphone na idi sumungad kayo. Kan idi bigla nagpreno ni Sir. Amang ano day dya babae ti makagapu iti ilalamiis ni Sam kanyak. Madisamot day to yan, friend. Nadalos ti konsensyak, friend. Nakiangkasak laeng tamaladaw akon. Asino nga ti umawag? Saan mo't anak ka phone book kanyak? Kabarbaro ang number Song batak man ket di. Hello? Asino day toy? Kunam siguro na siya tilalagi man niya. Palang kantis ka, babae. Anya ka di ti sasawa mon lakay. Awan ti madi nga aramid ko. Ulbod, ti kunam siguro, awan ti makakita iti aramidem dita. Awan ti madi nga aramid ko. Pagtsanak ko ma. Saan ka na makapaglibak? Adda pamanagnak ko. Anya ko mati pamanagnak mo. Awan ti dakas nga aramid ko kunak manan. Amo ti Diyos da ita. Saan mo nga iraman ti Diyos iti kinadakas mo? Amo ti Diyos. No asino kada ti agar aramid iti dakas. Bye! Hello, darling. Anya ka diti makunam ita. Nasingpet ka diti asawam. Inawagak, kat pinagsasawak. Anya ti kunana, idi pinagsasawam. Nadanos ka no ti konsensya na. Tawan ka no ti madingar aramiden na. Awan kunam ka di pay laang. Inarakop na pa iti kinaangkas na. Sinalpag kiti day dya babae. Palang kantis. Kat, kumusta ka ditan? Adda kami pay lang iti bantay. Pasaray, adulat ati ka enkwentro mi a rebelde. Agan-anad ka Ayun gayam, nagkita kami kininanang mo. Inikak iti kwarta. Ay nakastaon na itiragsak na si ka. Pinawitak. Imbaga nga ikan na ni Lenny. Naanak mo tan timpawit mo kanyak, darling. Thank you. Saan tayo pa makasalog? Urayan tayo ti helicopter amang yag iti abasto tayo. Sapay saan tayo akabisado dito'y bantay, Commander. Ang mga lulibatan da tayo ti kabusor. Isungaro da saan tayo abasta rumrumwar iti sarikad-kad tayo. Awan ti rumwar ngagmaymaysa. Wen sir, matungpal ti bilin nyo. No adda sumunga da helicopter, sigurado aday jayan ti umemangyag iti abasto tayo.
Amangan no adamanan rebelde iti asideg, Commander. Isu nga rod nga agridam tayo anaimbag. Awan mat ti makitak dito'y larga bistak a rebelde iti asideg. Oo, sigamat gayam, Jenny. Kumusta? Kastoy, adamang padpadakas kanyak. Ngam sapay kumatakasyan ti Diyos, kat agnakam no asino man day taatao. Tibiyag dito'y lubong. Kasapulan ti sirib, tapno maragpat ti tarigagay. Nga uray adamang pardaya, kasta ka di? Makuna ka di, apanang pardaya. Nupod no nga adda aramid ti tao, amadi. Kadwa na ati tao amadi ti aramid na, iso ti managatap, ken managpardaya. Anya ti kayat mo asawan? Ti masirib, makaawat iti simple laang abanag. Ngam, sana maturog ti Diyos. Mabalin ayamat amaturog ti Diyos. Iso nga rod amakit-kita na, no asino ti mairuruman, ken ti mangiruruman. Nakita ko't nagsarsarita kayo ka ni John iti Ruarte Campus, friend. Amang ano in forward na kan ni Sam timbagam nga in video na. Imawag ni Sam kanya. Imbagaan abalang kanti sa kano. Apay adi ka nagpalawag, friend. No talaga nga ay ayatan nak. Agdamag pa'y kuma, sakbay ahusgaan nak. Sa bagay, no awan pa nagtalagnakan ka, kaawatan anak kurang mat ti panagayat na. Daytang arod kat, friend. Nabayagan nga impanag ti sakit tinakam ko. Ngam no agdamag akan ko ana. Agong at adagos. Ngam rumbang agpalawag ka, friend. Kuma, no dumngag. Ngam saan tagong at matadagos. Iso asaan kun apilitan, no di na kayat adanggan. Anya ka di tinapasama kini Sam. Apay akas la makapungtot iti agsarsarita kayo. Jack nga rod maawatan, sir. At dan samot nakita na iti cellphone na. Isumot ang tinagpungtutan na. Nasingit kayo iti tunggal maysa. Di na ka di imbagagan ka? Ibaga na kumaitayan, sir. Ngam husto mo't nga adda signal, nga adda karkar namanan iti aglawlaw. Ala, agridam tayo nga ruden. Ang mga no adda manen umar-arubayan dita akalaban. Sige nga rod, sir. Mapanak iti banda, ako na mapapanak. Okay. Imbagi jay ta makitam no adda sumunga da kabusor. Di da ka basta makita jay. Ta nagdadakkel ti bato apaglingadam. Kunak no awan kayo, nana. Apay, adda ka di ibagam. Ay, nagalas kat ti panagsungsungbat ni Jenny. Ay, masuro na kiti dayjay a babae. Imot! Sigala ko man tinagbalin a manugang ko. Uray iso ti ingkalay sa ni Sam. Takukwak ti puso ti anak yun, nana. Mabalin ka di nga awagan na kon iti nanang. Ngamin, at damad gayam nagkinaawatan niyo iti anak ko. Nanang. Kinapod noon, ha? Nagdun na kami iti apartment, iti asidag ti kampuda. Sakbay nga imalis da iti Mindanao. Kasta gayam. Isumat lagayam asaanan ng agaw-awid idi ditoy. Marriage certificate lang ti talgad ni Jenny. Ngam, kukwak ti puso kanrik na ni Sam. Kan, kukwam tupay ti kwartana. Awan para ka ni Jenny nga imot. Bro, itatadda tayo dito'y kampo. Anya ka di tinagpungtutam, idi adda tayo di bantay. Ipakitak ti in-forward da kanyak a video. Kita man, bro. Ay na, bro. Di mo ka di makita ti ubing ang nagbalasiw. Iso akila at ang nagpreno ti motor. Kalaat mo't nga marakop ti asawam. At dalakit di relasyon da iti dayta lalaki. Apay nga rod anak angkas iti motor na. Saan samot kan anayin kalintigan dayta, bro? Husgam adagos at di mo pa'y matnapanaknakan. No awan ti apoy. Awan mo ti asok, bro. Ngum numaminsan, depende iti pasamak, bro.
Saan mo nga isakit ti asawak, bro? Bro, awan ka di pa nagayat mo iti asawam? Taapay akaguram. Hello, Lakay. Kumusta kan dita? Nakaawag ka mat? Naira na nga da signal dito'y ayan mi ita. Ginundawaya ko na ating mawag. Natalgad kayo kadidita, Lakay? Awan bakad. Awan tayo mo tinakita mi akabusor. No adda makita dagiti kakadwa mi iti asideg. Aggunay kamin. Madamag ko man gayam. Asino ka diti mang padpadakas ki ni Jenny? Imawag ni Sam ka ni Jenny apirmi nga unget na. Iso nga inulit ko akinita ti cellphone na. Nakita ka. Ngayon forward ni Joan. Agpaiso pay laang ti kunak-an ni Joan ti mang parpardaya ki ni Jenny. Diyak mo't lamamati. Tamamutan ni Jenny. Saan nga isutay klase ti babae nga gayayam iti apoy. Masyanak pa yan ki ni Jenny dito eh. Saan pa'y gaya mapapawitan ni Sam? Anya? Kat no pasaray kadwak, numapan kami iti remittance center. Kasta ka di? Imawag ni James kanyak idirabi. Naibaga na pasaray agkadwada kanu kanila kay mo amapan agpawit iti remittance center. Nalabit nga dapaw-pawitan na sa bali. Amangan no ni nanang na. Naku na pa'y ni James. Ani kanu Joan tinakita na nga akin account iti nangi forward iti video. Kunakon kat. Masigurado ka nagsinubyan dagiti dua. Dakas day jay a Joan. Amo na nga da pamilya jay tao tutupan naman. Si Bibiak pay laang. Ngam addan iti impyerno ti kararwana no saan ngagbalbaliw. Apay nga tangad da kasta klasin ti babae. Agawon na ti saan arumbang apara kadakwada. Ikarkararag ko asapay ko matagnakam dan ngagpadpada. Ngam awanan ti panagayat ko kanisam. Gapo iti naramid na. Kan hinusgaan da ka nga awan mat ti madi nga aramid mo. Amom adyak maramid ti pagpabasol da, friend. Didak ko maipadpada kadakwada. Naalatan ti impawit ni Sam, nanang. Inak agpasyal, kan mapanak ag shopping. Da kayo ngay. Inak mo ti ayan ti agururay a classmates ko, ah. Classmates? Agad adal kayo ka dinanang. Classmate ko iti tong it's. Kunak noan niya itayan a classmates ako nayo. Tong it's matgayang. Wan, tapno saan amadlaw asukal, terarabidan mi ijay. Nalaing kayo, nanang. Iso nga agbagay ta. No data ti agkatugangan. Kaslakas jay latan, nanang. Agkatugangan tan. Wan tadata ti agkamarmares. Saan aday ji a Jane? Nagkasarda nga agpaiso, ngam anya ti Serbina ngay dahi nagkasaranda. Ha? Ngarud Kaslaawan mat na sabat mo, Jenny. Maestra ka pa'y mat ngarod. Agdardarasak ngamin amapan iti pagadalan. Pasensyakan, ngam awan panawan ko kadagiti awan ka is-kan na tao. Maladaw akon. Pagparangam, nga awan ka is ka. Gaputa maestra ka. Apay ngarod ako kwak pa'y laang ti puso ni Sam. O, asino ita ti awan ka is ka na? Agsipod tadi ka makakita iti kabukbukudam. Makisaw-saw-saw ka iti saan mo aduyog. Siyak ti sigod akayan ayat na. Saan ko nga inagaw ni Sam? Tanagwin na swas kayon, sakbay asimre kak iti biyag na. Di ka di makasarak iti kabukbukudam? Iso as sinubyam tinalpas mo nga imbalang? Di takan. Uray anya pa'y tar aramidam, Jenny. Kukwa ko ni Sam. Anya ka diti padpadaanam, Joan. Adda ka mat iti asidig ti pagadalan. Tapno makakita ka kadi iti video. Anya nga i-video ang sasawam? Saan kit din?
Kaasi kamat. Dadaalam ti pamilya ti akin pamilya. Awan laka din ti sabali. Ti Masakbayan. Ti napalabas, gapo iti ladawan nga forward ni Joan ken ni Sam. Nagatap ni Sam. Inawagan na nga rod ti inana. Kat imbaga na nga isulaangan ti pangipawitan na iti kwarta. Ngam isugsugal laang ti inana ti kwarta. Adi na pa'y inikan ni Lenny nga apo ko na. Iti may sangal daw. Inalaan manan ni Joan ni Jenny iti ladawan. Anak kaangkas iti motor. Kat forward naman ang daytoy kan ni Sam. Ad-adamanan ang nagpungtot ni Sam. Inawagan na ni Jenny. Kat imbaga na abalang kantis daytoy. Saan na makapagpalawag ni Jenny? Tasaan nga inikan daytoy ni Sam iti gundaway nga agsao. Iti ruwar ti kampos. Nagkita da Imelda kan Joan. Papagayam, denggan tituloy te seryeta yu italawas ana pauluan. Ti Kabit, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Anya ka di ti padpadanam, Joan. Adda ka mat iti asidag ti pagadalan. Tapno makakita ka, iti i-video? Anya nga i-video ang sasawam? Saan kit din? Kaasi ka mat. Dadaalam pa'y ti pamilya ti akin pamilya. Awan la ti sabalen? Anya ka din ti sasawam, ah? Saan kan nga gindide? Saan kami akay pas nga idikalman, tapno saan kami amakaangot iti tinaltal abaraniw ako nada? Jack amot isasawam. Pumanawak man langan. Che! Uray ka lubam tinabangsit. Sumngaw kat sumngaw tulat ta. Oh, madlaw ang nagsangsangit kan naliday kagayam. Nagkita kami ka ni Joan di tarwar ti campus. Nakitak met. Jack nalapdan a pinangagan iti sao. Uray siya, friend. Pinangagak mat. Sakon to tinalikudan. Barang ano mang rik na. No, adarik na na. Kastansa dagiti kabit. Isuda pa'y tinatangsit. Siyak di tao asan amang idaldal iti bagina. No di dakon kaya. Panangloko ti aramid na. Sikapay lang ti addaan karbengan ka ni Sam. No isupay lang ti ayatan na. Awan mabalin ko. Ngam agteksak ka ni Sam. Ibagak nga awan ti madi nga aramid ko. No basaan na. Nasayaan. Ngam no saan. Adakan kwanan dayta. No di nakakayat adanggan. Mayat nga agpaiso no i-text mo. Basaan namat siguro. Damot text ti nga. Basaak man niya ti bagbagana. Sapay kuma tanasalon at ka. Tapno mabasam daytoy ipalawag ko ken ka. No pakaragsakam ni Joan, awan mabalin ko. Nabayagan nga impanak ti sakit tinakam ko, iti aramid mo. Ngam kidawak adi mo ipulagid kanyak ti basol, asika ti mga aramid. No nakiangkasak man kini Sir Darwin, awan mali siya na dayjay. Ti panang baybay-am kada kami, adi nakampay ipawitan iti sweldom, addakan kadaytan. Ulitak, awan ti madi nga aramid ko, ammo ti Diyos dayta. Sapay kuma, tapakawanen ti Diyos ti agar aramid iti dakas. Bro, apay akas lada pa kariribukam. Ay, awan da ito bro. At dala pang panunutak. Aman, mabalin amaamuan. Mamati ka kadi iti video iti cellphone ko, bro. Kita manalaing bro. Agayat kan ka tinangi forward. Kayan ayat mo hindi. Ang insukat na ka. Ita, isupay lang tipatsam? Isupay lang tayo ayatek, bro. Anya ka diti addakan ko na, nga awan ka ni Jenny, bro. Di mo ka di makita,
Nga uray masaksaktan jay tao. Saan nga agtagtagari? Mariribo ka na, bro. Saan ko nga muna niya tipod no? Ape adi ka agdamag kadagiti kakadwan aman nursuro. Sigurado lakit di akaluban dati aramid da. Takatrabahuan da lakit nga rodida. Awan ti makaluban adakas nga aramid, bro. Di damot siguro kaluban. No adda makita da amading aramid na. Nabayag asana nagawawid ni Daddy. Apay ka di, Mami. Mabayag da ijay Mindanao, anak. Saan ka di nga dagubat ang mapaspasamak ijay? Adda, ngam saan nga amin apasat ti Mindanao. Adda dagiti pasat nga atakaran dagiti rebelde. No sa dino ti ayan ti rebelde, ijay mo ti papanan dagiti soldado. Kasanon, numalibat ida ti rebelde, Mami. Isungarod nga aduda, adda parawanawan, adda larga bistada, tapno makita da iti adayo, no adda umay akabusor. Kastagayam, Mami. Sapay kumata saan ang maisagmak ni Daddy. Naabakak mo't idikalman. Ay, awan kat nga rod kwartak itan. Uray syakmat, nanang. Ngamin, ada ginatang ko anapintas abag kan sapatos. Addan tumanan ipaw it ni Sam inton umay abulan. Wan ananang, agpaw itumanan. O sige ha, tainak pa'y mat ije balay mi, nanang. Kaano ka kadimanan nga umay? Umayak tulat na. Bastawan papanak. Agkuyog tantumanan ang mapanmangala iti ipaw iti anak ko. Wan ananang, dagasan kanto. O sige ha, inak ngarudan. Saan arumbang nga itad ko kanpuan na tinabati ang kwartak? Naglalaingan na ngay day tabak. Jakmut na nakita ni Joan iti Ruarte Campus gayam. Awan siguro tanagbaligi anang pardaya kanya. Pasaray mapan kanumot ni Joan iti balay ti ina ni Sam. Nadamag kumat dayta, friend. Bayam, isuda mo ti agbagay. Adapay na kay baga kanyak, ngagkuy-kuyog da amapan iti remittance center. Sana bale, in-text ko ni Sam. No patyanak, agyamanak. Ngamno ni Joan ti patyan na. Awan mabalin ko. Saan nga tan amalawlawagan ti susik yung agasawa? Kaslasan ko matan atarigagayan, friend. Nalpasa kun anasaktan. Saan nga ta mailiw iti anak mo? Uray mailiw, no saan mat akailiw ni Lenny ti amana. Saan nga ta ngagsublikan ka? Diyak ka mo nagsubli pa iti panagayat ko iti asawak. Sinaktan nak. Iso anak po na san ti panagayat ko kankwana. Gapu ka dagita rebelde. Saan tayo ang makaawid iti babalay tayo? Mailiwak pa ikit din iti pamilyak, sir. Makaawid tayo lang, no awanan ti rebelde dito ay arehyon. Anyang amin ti ilablaban dagita rebelde. Manglilibag da. Kaya't da tagikwaan ti daga masakupan da ito'y alugar. Ngam saan mat nga ipalubos ti turay. Naglalaingan dagita rebelde. Di damot kukwa. Medyo nabayagan tayo dito sir. Amang padpadaan iti kalaban. Dito'y pa'y mat nga rod kabambantayan ti sakupan da. Irurumenda pa'y dagiti umili. Alaen da dagiti produkto da. Sa bali mat aklase ti pagbibenda. Do kumangamin sumukudan. Nagmayat kat kuma. Budno da kunam. Awan mapasamak arin nupak, no awan dagiti rebelde. Nakitak dagiti dua nagkuyog. Naglugan da iti tricycle. Asino adwa, friend? Da Joan kantiin na ni Sam. Amangan no nagtinulungan da ka pinardaya, iso agim mura ken ka ni Sam. Mabalin na kasta. Tada nga min gundaway idi, adumaw dawat ni nanang iti kwarta. Kunana para manak kanumot iti sweldo ti anak na. Inikam ka di? Saan nakamot apaw-pawitan ni Sam? Da itatimbaga, ngam pimanaw at tumanabutob. Kunak nga ikaktunog sweldoak. Apay ko mga ikam,
Di na kantupay maikkan ti anak na. Si kantukit din ti mangtad kan kwa na. Kumamat no saan asugado? Ne, si kamat ti masabat ko na. Naggapuam ka de. Nangabak kan samat iti sugal tamayat ti isam mo. Aywan, maestra. Swerte kita nga daw. Ada nga rudan maitad mo ija apukom ani Lenny no kasta nana. Ay, pagpuunak pa daytoy, maestra. Inton dakdakkel taon, ison taon ti panangtad ko. Naggapo siguro iti nasingpet a soldado nga anak mo ti pinagpuunam, nana. Anya kumapag ngay. Awan sa bali a paggapuan ti kwartak, no de isulaang. Ibaglakit din ata kanayon nakapawitan ti anak ko. Kasta ka di, nana? Imbag ta nakapasyar ka dito ibalay, friend. Nasabat ko ti katugangan. Naigalis ti dila na. Di na mo nga agayem ta. Imbaga na abinulan ka nung agpaw-paw it ni Sam. Kunakon kat. No day ta ti pagragsakan da. Bayam, friend? Sorry, friend. Saan ko la kuman nga imbaga? Tapno saan ka amasair? Agyaman nakit di kan kataindanon mo amin kanyak. Amin amadamdamag mo. Masyanak ngamin kan ka, friend. Nasingpet ka ngam irororomanda ka. Mas dawak mo't iti asawak. Namatila at dagos iti panang pardaya da kanyak. No siyak nga tati pakapasamakan ti kasta. Diyak laamon, friend. Masapol anatib karak para iti anak ko. Nung amin paikulbuak, kaasimot ti anak ko. Bilibak iti kinatibker mo, friend. Bro, naamiris mo ka din. Asan arumbang aguraam ti asawam. Mariribu ka nakpailaang, bro. Ngem ni Joan pailaang ti ipitpitik ti pusok. Apay nga rod ngayon kalaysam ni Jenny. No saan mo akap-kap nagan. Kuna kami no saan kami ngagkita idiki ni Joan. No sa balila a babae. Ang mga no indarumdakan. Ay na, hindi mo ikan gayam iti abasto ti aginam. Timat kabit mo, ti pangpangtadam iti kwartam. Uray ni nanang ko. Imbaga na balangkantis ni Jenny. Amom ka di. Kanayon kanu amapan makisugal ti inam. Imbagak mat idi nga isardeng nan. Ibalakad ko kan ka. Adamagam iti anak mo, nuik ikan ni nanang mo iti kwartana. Hello? Asino ka di daytoy? Sakda ito'y anak. Kumusta kan? Daddy! Nasaya atakmat. Ngam ni mami, kanayon analiday. Adda pa'y dyan makitak ngagsangsangit. Kaya't ko amamuan, no manutit-itit kan ni Lola makwartam, anak. Kwarta? Ni, Daddy, dinakmat ikikan ni Lola iti kwarta? Ngam, kunati kaadalak, akanayon kanu amapan iti sugalan. Agpaiso ka di adi nakaikikan ni Lola iti kwartam? Nila ang matmami timangmangtad iti kwarta, Daddy. Isula ang timangipatpatag kanyak. Sana pa doon dahita, anak. Patpatgin kamet. Kasta ka di? Jakmat ngamin marik na, Daddy. Di ka pa'y agawid ditoy. Saan kami ngamin na basta makaawid, anak? At da kami ngamin dito Mindanao. Ay, kasta ka di, Daddy. Agan-anad ka nga rod dita. Mami, inawagan na kitay ni Daddy. Anya timbaga na anak. Dinamag na, numanutit-itid ni Lola kanyak akwarta. Anya nga itinsumbat mo. Imbagak asikala ang timangmangtad iti kwarta, Mami. Ang mga no in-text ni Imelda iti asawa na. Kat imbagamot ti asawa na kan ni Dadim. Adi na kaikikan. Kasta nga ta, Mami? Wan anak. Kan, ang mga no ipawpaw it ni Dadim kan ni nanang na. Wan no kan ni Joan ti kwarta. Para kumakadata. Mami, jak maawatan. Apa
Apay asaan asika ti pangipawitan na iti kwarta. Talaga adi mo pa'y maawatan ti amin ita, anak ko. Hello anak, nagpawit ka kadimanan. Mano ka itid mo kinilay ni nanang? Ha? Kwa? Ikakumaide, kunana nga adda ka no kwarta na. Di na siguro kaya ti itid ko. Mano abulan na nagpawpawitak nanang? Apay adiyo man la inikan ti anak ko. Ay na, madino ka na yun nga ado ti kwarta ti ubeng. Imbaga na, anila ang mami na ti mga patpatagkan ko na. Mano ka din ti impaapak yung iti sugal nanang? Ay kwa, sa anak mo't kat nga agsugsugal. Igat-gatang kumot iti agas ko. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te seryeta yu itaalawas ang napauluan. Ti kabit, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nabainan ni Joan iti imbagan ni Imelda, amang i-video manen iti pamardaya na, isu apimanaw. Kabayatan na, nagpalawag ni Jenny iti asawa na, babaan iti text. Mariribukan mo't ni Sam, idinabasa na. Nagarilat tati panagayat ni Sam, kan ni Joan. Inawagan na nga rod ti anak na. Kat nakunamat ti anak na, ani mami na laeng, ti mangipatpatagkan kwa na. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu itaalawas ang napauluan. Ti kabit, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Madeno kanayon nga ado ti kwarta ti ubeng. Imbaga na anilaan ka no mami na ti mga ipatpatagkan ko na. Mano ka din ti impaapak yung iti sugal. Sa anak mo't nga agsugsugal. Igat-gatang kumot iti agas ko. Kanayon kayo ka no maapak iti sugal nanang. Sino tinangidanon kan katapag sasawak? Ora ipungot-pungot ko pa ya? Ni ka di Jenny, ha? Imbag tanasabat ka, si ka babae. Apay ka dinanang, makapungpungtot kayo mat. Apay nga indanon mo kun ni Sam nga agsugsugalak. Peste kakitde. Saan ko nga ugali ti mamardaya iti padak a tao nanang? Apay, kanayon kayo kading agsugal? Apay adamagam. Saan mo mata kwarta ti pagsugsugal ko Awan ti indandanon ko nanang. Damagan nyo iti anak yo, no asino tinangidanon kan kuana. Saan ko nga ugali ti makibiyang, uray parpardayaan dak. Dita kayo. No saan nga iso? Sino nga tati umapal anangidanon? Di naktokat pauitan ti anak ko. Anya nga iti pagpunak nga agsukal no bilang. Anak, idi imawag ni dadim. Imbagam ka di nga agsugsugal ni Lolam. Wen mami, isumat ti imbaga ti kaadalak. Kanayon kano ni Lola iti sugalan. Nagsabat kami itay. Agong ungat. Dinamag na no siyak tinangidanon ka ni dadim. Imbagak nga awan ti indanon ko. Imbagam ka di asyak tinangidanon, mami. Saan anak? Diyak mo't amo, asi kagayam tinangidanon ka ni dadim. Mga noong tanak ni Lola, mami. Di ka agdanag, di nan tumaamuan. Malaksid no ibaga ni dadim. Awagak ni daddy, taibaga ka din na ibagbaga. Kabutang ko ngamin ni Lola. Hello, Daddy.
imbag ta na kontak ka. Kanayon ngamin asaan ang makontak ti cellphone number mo. Apay ka diyan, ha? Saan mo ko mga ibagbaga ka ni Lola? Asyak tinangidan nun ang makisugsugal. Taapay. Naungat ngamin ni Lola, Daddy. Di mami, ti pinabasol na anang idanon kan ka. Sige, anak. Saan ko mat na imbagakan ko, ana? Asikatin ang idanon kanyag. Di kagdanag. Thank you, Daddy. Ket, kumusta ka matandita? Kastilata, Daddy. Agad adalak ana imbag. Kasta ngamin ti imbaga ni Mami. Sige, Daddy. Maladawak ngaminan. Bye! Di mo't imayan ni Joan dito'y balay. Sapay awan kwartakon. Di man nagpawit ni Sam. Inak man kit di padasan ti umutang. Taagbayat akto no agpawit ni Sam. Masabat ko ni Maestra Imelda. Oh, Nana. Mayat mati sa mo abigbigan. Napintas ka ngamin itaabigat, Maestra. Ita ka dila ang abigat na napintasak, Nana? Saan mo't kit di agpautang ka man kit di iti kwartam, Maestra. Itad kunto inton makapagpawit ti anak ko. Inala dagiti eskwela ti kwartak, Nana. Imbayad da iti tuition da. Kastaya. Kanti da dumamat, pinagbayad ko iti loan ko. Sige nga, Rod. Ay, pasensya ka na, Nana. Naranaamat nga minti pa nagbabayad dagiti ubing. Nasabat ko itay ti katugangam. Umut-utang mat iti kwarta. Ha? Kat, pinautangam? Saan, friend? Amok nga min anaglaing ngagsugal. Amang ano isugal na ti utangan na. Binukuda na ti impaw-pawit ni Sam. Uray ko ma, no inikan na mo ti apo ko na. Nagpadaan da nga ginaanak kurang ti panunot da. Nakulaapan ti panunot nila kay ko. Gapuken ayat. Mapakawan mo nga ta, no agkid daw kan kay ti pamakawan. No napod no lakit, different. Tao akla ang amamakawan. Kasano? Kat kunam anapunasan ti panagayat mo iti asawam, friend. Tapno saan ang madadaal ti estado ti pamilyami. Kapilitan, para ken ni Lenny nga anak mi, friend. Agsagana kayo. Ado kanu ti simbang bay ang nagtagi armas iti mahisa a barangay. Intayo manan nga rod makigubat no kasta, sir. Kapilitan, tayo sukat nga rod ti trabaho tayo. Nagrigat ka ti kastuyan. Uray ko ma, do kabisado tayo ti kabambantayan dito eh. Iswasaan tayo nga agsisina. Isagana tayo amin na kasapulan tayo a makigubat. Wan sir, nagrigat. Ado ti awitan tayo. Saan kano ang makadanon ti lugan ni Jay? Magmag na tayo asumangat. Wan nga rod sir. Apo, kaasyan na kami. Ilisin na kam kuma iti kabusor. Kasano nga ilisin na tayo kat mapantayo nga rod iti ayanda? Anak, agriing kan. Maladaw tan iti pagadalan. Mami, pudno ka diti tagtagainap. Diyak amo anak. Ngam kunada, ano iso kano ti pampanunutom sakbay amaturog ka. Ada posibilidad na ama itagtagainap mo. Kastagaya, Mami. Apay, ada ka din natagtagainap mo? Natagtagainap ko ni Daddy. Agbababay mat. Adda kampay idit papanan na. Iliw mo la siguro day ta anak. Mala, bumangon ka. Tapno saan ta mala daw iji pagadalan. Sige, Mami. Oh, apay akas na di ka makaid na, friend. Diyak man ang mugayam. Imawag ni James idi parbangon. Mapanda ka naman makigubat. Kasta ka di? Imbes nga agdandanag ka, agkararag tayo ket di.
Asapay ko mata mailisi da iti da itagubat. Italaang agdanag akiti kastoy. Sigud mat ano iyawag na ang mapanda makirangat. Saan mat akastoy tiriknak? Pagkalmaam tariknam, friend. Awan maitulong ti panagdandanag mo. Ngamdakkel ti maitulong ti kararag. Sige man, friend. Mapanak di talamisan ko. Ipasnak ko ti dumawat iti panarabay ti apo. Nasaysaya at pay. Ngam ti kasta nga agdandanag ka, friend. At datayon dito yung hato kakadwa. Yes, sir. At da sumungad iti baba. Aduda. Isong aglingid kayo anaimbag. Yes, sir. Murayan nyo ti mandar ko. Yes, sir. Wen commander. Aduda nga agpaiso. Saan tayong agpadlaw? Di da amungad datayo ditoy. Apaman ang makasidagda. Tirain tayo idan. Urayan nyo laing ti signal ko. Wen commander. Yes, sir. Aday ta, umas asidagdan. Agar arudok da, ngam di daan mo nga adda tayo dito yung ato. Ala, agsaga na kayo. Men, fire! Ha, at naman sa bali ag grupong aggapo iti sikigan. Aduda! Ha, pati iti nga to, commander. At dadapay. Umalis tayo iti naglingatan. Suportaran dak, taumunak iti day japaset. Iti ayan ti dakkel abato. Sumaruno kayo, met. Sige, sir. Numakadanon kay Jay. Sumaruno kami, met. Apay nga tagagkabakabak. At daawag ni Sam itay parbangon, nanang. Mapanda ka no makigubat iti kabambantayan iti Mindanao. Ay, isumat lagayam nga agkabakabak. Gubat man gayaman. Nalaing mat ni Sam, nanang. Amo na ti aramiden na. At daayalin na ingan no bala ti pagsasaritaan. Dayta nga minti ko, nana. Idiimbag ak nga agan-anad, nanang. Iti kabayag na kasoldado. Italaang amadanhagan akiti kastoy. Ita ka dilang asumabak da iti Mindanao, nanang. Napnapandamat idi. Ngam iti kanosulo. Isabalin samot ita. Mindanao kanumot ti ayan da ita, nanang. Dagitan tumot a rebelde. Ay, no kasta. Saan man nga ruden ang makapagpawi iti anak ko? No addadamanan iti gubatan. Anak, apay analiday ka? Mami, apay asaan ko ang maawagan ni Daddy? Imbaga ni Imelda na panda ka no nakigubat, anak. Iti ka no kabambantayan. Amang ano awan ti signal ijay. Isumat lagayam ajak maawagan. Saan ka nga agdanag? Awagam to inton adda signal da. No madama ti rinupak, saan da amasango ti cellphone da. Awagak tungarod inton rabi, Mami. Wan anak. Mala, ingkapay makiayayam ka dagiti padam nga ubing di tarwar. Nalpas mon samot tan ti homework mo. Wan, Mami. Sige nga, Rod. Jack impadpadlaw iti anak ko. Amadandanagan akmat. Sapay ko ma. Tawan ti dakas ama pasamak kadasam. Nanang, jak mat din maawagan ni Sam. Madama pa'y nga tatirangot da. Nagbayagan arangat. Kasanuda nga tan iti pagrangrangatan da. Pagdaksan ti soldado. Mabalin la kumasaanan nga soldado. Ngam no awan soldado. Kasano ti pagilyan tayo? Ay, huwag mo't kit di Isuda ti mang salwad kadagiti umili kontra kadagiti kabusor. Padasak akontaken manen, bareng makontak kun. Huwag gayam. Adda kadwa ni Sam a soldado at taga ditoy. Inak man kit di agdamag no nagkuyog da ijay gubatan. Nakaumay ka mat, nana. Ada ka di ibagam? Adda ka di awag nila kay bukan ka no nalpasan ti rangot da kadagiti rebilday. Ay, awan pa'y mat nga rod, nana. Amangan mo awan ti signal ijayanda. Ay, makapadanag ti kastoy.
Apay nga aggapo pay dito iluson a soldados ti mapan makirangot ije nagadayaw. Ado siguro ti soldados dito ngam ijay nana. Kapilitan ang mapaya banda no kurang ti soldados ijay. Padamagan na kuma, no anya man tiyawag kan kanila kay mo. Wan nana. Di na kay kadi pinadamagan sakbay anapan ijay gubatan? Imawag kan ni Joanne. Anya? Saan ka di? Ani ko ma Jenny ang kasamiento na tinawagan na? Ay, Jackman amaw. Delikado tayong sabro. Nagadot ti kalaban. Huwag nga rod, bro. Kumlab ta pala dito eh. No delikado lata. Masapul nga agkamang ta iti karayan iti asidaga. Tumpak tayo iti danom. Kasanon mo at damot lang kabusor ijay, bro. Agridam tagdo. Agpaklib talaan. Tumakder talaangan. No natalgagtan. Agtarayak amapan iti dayja banda. Huh? Pare, saan pa lang? Saan pa yan natalgad? Saan? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan, ti paggibusan, ti seryetayo itaalawas ang napauluan, ti kabit. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y na estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ket ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryetayo itaalawas ang napauluan, ti kabit, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Agbati ka dito eh. Agtarayak amapan iti dayja banda. Saan pare? Saan pa yan natalgad? Saan? Iji abanda ti ayan tinang paltog. Dayayin. Natamaan ti awan ng bahin. Inakiguyod ni Sam. Kat mapang kami itinalingad. Sam, iguyod ka itinalingad. Nakita na kasiguro ni Commander nga da iti asadaga. Umawag iti rescue. Agyaman na. Grabe ti tamak, pare. Sige, tarapatan taday tasugat mo. Makitak dito yung tasugat ni Sam. Katarapatan ni James. Umawag ka dagos iti rescue team. Can you hear me, rescue team? Location, battleground at mountain range. At danapaltugan na kadwak. Copy. Loud and clear. Okay, 10-4. Over and out. Commander, adu tinagsayasay adara ni Sam. Adan umay a helicopter. Masapul ama airlift adagos. No awitan nga isalog, marigatan tayo. Tadayo. Agkapsutan, sir. Amangan kindinom ay busan iti dara, no di pa'y makadanon iti ospital. Yawag mo iti asawa na. Tapno saan ang makigtot, no anyaman ti mapasamakin ko na. Yes, sir. Yawag ko ka ni Jenny. Agayam da ka ni misis ko. Sige. Ibagam anasugatan ti asawa na. Yes, sir. Hello? Sino da ito'y? Hello, Jenny. Ni James na ito'y. Ngam saan ka kumamakmaklaat? Ha? Apay, anya tinapasamak? Adda kami pailang iti bantay. Ururayan mi ti rescue. Napaltugan ti asawam. Anya? Inyawag mo ka din iti kabit na? Kabit? Awan karbangan ti kabit na amangam mo. Sika ti addaan karbangan. Kat, kumusta itan ti asawak? Ipan mi pailang di ospital. Ururayan mi ti helicopter amang rescue. Sige, tayo nakipakaamu ka ni nanang na. Itaban pa'y babae. Anya ti mayam ditoy, ha? Nanang, napaltugan ni Sam.
Day ta timayak ditoy. Inyawag da kanyak. Apay asaan na siya tinawagan da? Katsyak jay ayatan ni Sam. Pasensya kan. Ngam saan ati kabit ti awagan da. No adda ka kastoy a pasamak. Kabit kalaeng. Ditakan. Ay, kasano nga ti anak ko? Ay, makapagpawit nga ta. Nasakit na ito'y nanang. Ni Jenny tinawagan da. Saan ka ta siya? Awan ka di ti serbet. Nalabit ka agpaiso ti kunahan na. Akabit ka nga, men. Nagalas adenggan ti balikas akabit. Kaslagraraman. Unan niya. Agraraman ka ka di? Sa anak nga agraraman nanang. Gaputagin inayat kami kinisam. Anda tayon iti helikopter nga agturong iti ospital. Sir, nagkuting ni Sam. Padasa makasarita no makasaupay. Bro, dandani tayo iti ospital. Pakiredam ti pakinakam mo. Kabaalam day ta. Itugtudo na ti cellphone mo. Kaya't na siguro akasarita ti pamilya na. Mabit lang. Tawagan ta ni bagat mo. Ato iti cellphone, bro. Agsao kalatan. Kasaritam ni bagat mo. Hello? James, ororayak ti awag mo. Kumusta ti asawak? Hello? Bakit? Sorry. Kadagiti madi. Ngay nararamit ko. Sam, kumusta kan? Kakapsot ako na. Kumusta ni Lenny? Aday di pagadalan da. Aginanakan, tapnosan ka marigatan. Agawid akto. Bakit? Urayan dak. Sige, ida pa mo ti cellphone. Tapnosan ka marigatan. Inibatan ng ti cellphone. Bro, agring ka. Saan ka kumapay? Bro! Apayan. Awanan, Commander. Awanan ti pulso na. Saanan ang makadanon iti ospital? Imbag ta nakasauna pa iti asawa na. Sabay anawanan iti angas. Piman mat ti kadwata. Ngam pimusay kas banwar. Tanatay iti gubatan. Dahito iti pagrigatan ti may sa soldado. Dayta ti sinapataan tayo a pagrebangan. Timang salwad iti seguridad ti umili. Nga ho, sir. Nga maibwis matibiyag tayo. Mayawid ijay Luzon ti bangkay ti kadwa tayo. Siya kunti may samang escort iti bangkay, sir. Adu tayo amang kadwa ken kuan. Aging kay ijay balayda. No kayat ni bakit na ti sumabat ijay airport. At da military truck amang alaken kuan ijay balayda. Urayin tayo ijay airport. Adda ka din ng kontak itilugan. Kanti asawa na sumabat, sir. Adan, na-coordinate ko niti nga to. Napandan iti address ti asawa na. Sukunin da, kat sumabat da ijay airport. Agkikita tayon ton ijay. Lola, ada military ano pang ijabalay? Sinukunda ni Mami. Adda ka di basol ni Mabim? Iso asinukon ti militar. Sigurado nga dabasol na. Apay asinukundangay. Sabaten da kano ti bangkay ni Daddy ija airport. Anya? Anya? Natay ti anak ko. Apay ani Jenny lang ti inayabandangay. Uray ko masyak agraman ni Joanne. Kasya matimbaga dagiti militar, Lola. Sige, Lola. Intay dya balay. Tawarayan tayo dyan da, Mami. Kasano ang ngayon? Joanne, kaya't mo ti umay ijay balay. Dito'y kumati pang yawidan dakin ni Sam. Imbaga dagiti militar ngay maidya balay.
Ngayon ka no balay mi ti pananda ka ni Daddy. Sir, inasitgan ka. Insang patyugaya man ti bangkay tayo ayatan. Nga maapay adida kinikan iti importansya. Ni Jenny tinangyawid iti bangkay. Asino ka? Tiligal nga asawa ti addaan iti karbangan. Kasano kada kami ti agin inayan. Uray agin inayat kayo. No saan mat asik ka tiligal nga asawa na. Awan ti karbangam. Sir, Agyaman ka kitdi. Ta saan ang nagdarong ti asawa ni Sam. Masapol nga ibingayan nak ni Jenny iti benepisyo. Kan pension amaawat na. Ibagak day ta inton mapanak manen ijay lamayan. Imayak labas si trumidap. Permiti po uyat ko. Masapol nga ipasigod jo kin ni Jenny nanang. Nga addabi nga ita iti maawat na akwarta. Ay rumpang laang. Anak ko tipim musay. Asawa na laang ni Jenny. Kan siyak ti ay ayaten na. Saan aday jay ababay. Masapol nga addabi nga ko iti benepisyo ang maawat na. Umay kakit din numapanak iji balayda. Iparupam asikat ti ay ayatan ti anak ko. Sige nanang, kumuyog ak inton bigat. Sana bale, tabas si ti tao ang makipagladingit no kasta abigbigat. Wan, agkuyog ta amapan inton bigat. Tulungan nak amang ibaga iti dayta. anyan dayta napasama, Sam darling. Apay pinanawan na kami kininanay. Kasano kami anak ko? Bukodan lakit di amin ni Jenny. Ti benepisyo ang maawat na. No ti benepisyo ti makagapuno apay nga imay kayo dito balay ko. Itad kunto kada kayo no sumangpet ti kwarta. Anya, itad mo kada kami? Dayta ti makagapuno apay a pinardayadak. Kat namati mo ti asawa. Ngam amuyo ka di no anya tinapasamak sakbay ana uyos ti anges na. Anya ti rumbang amaamuan mi. Ingkarigatan na timawag kanyak. Nagsorry sakbay anagsat ti anges na. Anya, inawagan na ka. Wen, uray damagan nyo ka ni James. Cellphone pa'y ni James ti inaramat na nga imawag. Kunak no ni James ti umawawag. Ngam ni Sammat Gayam. Agpaiso ka diti ibagbagam. Kas itinakunakon. Damagan nyo ni James. Isu ti makapanagnak iti amin. No ti kalkali kaguman nyo, kat ti benepisyo ang maalak. Sige, itad ko kada kayo, tapnumapnak kayo. Kasjay man gayam. Kunak no saan mo amay sawang ti imbagam kadagiti dua. Rimwarda, gapu iti kasjay nga imbagam. Napunwan akong kadakwada adwa. Dinadail da ti relasyon mi ti asawak. Inawagan na kapay gayam, sakbay anauyos ti biyag na. Uwan, iso at imurada. Tamok nga importante ak gayam, kas asawa na. Isu asikat ti inawagan na, sakbay anatay. Sikat ti pamilya na. Inton bigatan ti panakaitulod ni Sam iti maudi apakaidulinan na. Barang no agbaliw ti panakilangan dagiti duaken ka. Adda ni Jenny kan dagiti opisyal ti soldado iti asidag ti bangkay. Jak makaasidag. Isupay tinangyawatan da iti flag iti nalpastigan salot. Awan ang pulos ti kay muding at uray agin innayat kami. Naginayat kayo ngagpaiso. Ngam saan asikat ti legal nga asawa. Kastoy gayam ti kabit. Awan na pulos karbangam na pumusay timbilang mga asawa. Ammom kadi nga idi imbaga ni Jenny nga itid nakadata ti rumbang apara kadakwada nga agina. Kasla na tong patirupak gapo iti batain. Sabagay, oray siyak nanang.
nabainanak iti husto. Nakaamiri sa kasan arumbang tinaramit na ng dadakil iti relasyon da. Ni Rod, pinardayak mat ni Jenny. Agbabawi ak iti inaramit ko. Oray siya, madigayam ti kabit ako natan. Sikamat ti masabat ko, Jenny. Ingka ka di iji pagadalan. Wen, papanam ka di. Adamot imot mo adakkel abag. Agap-aplayak amapanmanan iji abroad. Ngam sakbay ang pumanawa. Dumawat ak kumakan ka iti pamakawan. Dumawat ka iti pamakawan? Wan, Jenny. Sapay kumata mapakawan na. Nakaamirisak. Ang madigayam ti maysa akabit. Jakon kayat tagbalin akabit. Idi kinasarita nak ti asawak. Sakbay apimusay. Kaawatan asyak paylaang ti ipatpatag na. Kablaawan ka. Sikang paylaang ti ayayatan ni Sam. Di nakpay inawagan. Sige. Inakon. Kat pakawanan na. Lipatam kumanti sakit nga impaay ko kan ka. Si papakawanak iti asino man adumawat iti pamakawan. Mamakawan tupay ti Diyos. Siyak tulakit din ti saan. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryetayo italawas anapauluan, ti kabit, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, ganda ito'y estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.